Hello, jotono kaham da tongpai? Tini teisa ani vlog o jotono lamsogo. Ready wngpaijak, satung tungma jare thana se muchung wng tong sio. Hwnkhe chwng regani kisa rang mana tongo tini first. Hwnkhe Podoboi block o thanai hwnkhe ani logi ni tongo chwng kwnwi no oro chini ponchayat o. Hwnkhe bono naising tongnai bo twi swkang sogwi khe. Hwnkhe aro Podoboi block ni hoite chwng ongko pay order rok mankhai. Erpore se chwng ongko thangwi check mannai hwnkhe Andhra Bank o thangnai. Hwnkhe nai tongdi tini vlog no. Tini khe to kisa rang se mana khe kisa anondo no wng tongo ang. Tini khe leng tongo satung tungjak ba. Hwnkhe nai tongpaidi tini vlog paiyasak. Podoboi block khwlaijak pay order mana bagwi. Chwng ta khai thanai. Pay order mankha chwng ta khwlainani. Thangkhe se chwng ta check mankhe se erpore se mannai. Satung satung photo buma bo aswk kosto, rang manna bo aswk kosto eko. Ma gorok lai suka, oro waisa, oro waisa. Chini Khowai ni ko Podoboi block naithok khe nukjago. Iko Ampra ni community hall, yang sini bank. Ampra o sobai kha. Obo khe chini Thakur mondir, iko. Naithok khe tang tong. Obo khe police camp. Finally sokpai kha Ampra bank o iko. Da hamlainai oro. Check rok phunukgano nokno chwng check manmani. Bank o phaijak tabuk. Chini check manjak chwng tabuk. Chwng aswk kosto khe photo rok bumani bolong halang khalaiwi tini no mannai chwng first iko. Are kwchak kha le. Lenglai sukha chwng yang waisa yang waisa ma khachilai sukha satung kokrama. Bwkhai rok eko uri tongbaikha. Ang khe manwi paikha eko bo khe tang mannai. Nang mana bagwi khutala mobile lang tongkha. Puisa bangra bagwi ma mukha. Hwnkhe thalai sene. Maya koi sukha. 3ta baji kha. Maya koi hwnwi hotel o mai chai thachina. Maha kai ko. Tabuk khe phailaikha bank ni, eko abo misti pai tulaikha, chini first rang mama bai chwng kwnwi no chini o ponchayat o, hwnkhe chwng obo tak chalaina hwn tongo chini nogo thangkhai. Ano tukuya kwnwi paikha. Leng sukha tini satung tung sukha, kosto bo wnglaikha chwng onek, yang waisa yang waisa ma wnglai sukha. Hwnkhe thang paikha bo, bo tukuya kheno ang tabuk no aswk drop. Hwnkhe chwng tini no first payment mano chwng women med ni hoite, hwnkhe 10,000 mankha. Abo mas poti maya amo kam ni onujai se 30 35 din rokni ta hwnkhe amo 10,000 hai mankha. Hwnkhe 10,000 ni kisa tiya bisi mankha amo, bangra puisa rok bo tongo. Hwnkhe abo nono kisa phunukna tongo, tini ang rang manwi phaimani. Ani first tamo hwnma ani kamai ta, mane ang to kuno kam rok khai, income rok khai rang rok maya kho. Hwnkhe abo women med ni hoite income kosto khai hajira khaima hai no omo, hwnkhe chwng ek loge mankha. Hwnkhe abo eko 10,000 ni kisa bisi tongo. Hwnkhe lekhai phunukliya nokno rang kisa rokno laisima sisa, hwnkhe aswk no wngkha tini ni vlog, hwnkhe jotono naidi, hamjak paikhe like rok comment rok khaidi, hwnkhe subscribe rok kisa khaidi channel kwtal rok hwnkhe jotono hambai, teisa kubuni video o malaiyano. Jotono kaham tongbai di.